Psaume 35. Ô Éternel, viens accuser ceux qui m'accusent, combats toi-même qui me combats. Saisis le petit bouclier et le grand bouclier, lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance avec le javelot contre mes poursuivants. Dis-moi que tu es mon sauveur. Qu'ils soient honteux, déshonorés ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent couverts d'opprobre ceux qui projettent mon malheur. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, quand les repoussera l'ange de l'Éternel. Que leur chemin soit sombre, qu'il soit glissant, lorsque l'ange de l'Éternel viendra les pourchasser. Sans cause, ils ont caché des pièges sur ma route, sans raison, pour me perdre, ils ont creusé des fosses. Que le malheur s'abatte sur eux à l'improviste, et que dans le filet qu'ils ont caché, ils puissent s'empêtrer. Qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée et qu'elle fasse leur propre ruine. J'exulterai de joie en l'Éternel, je me réjouirai pour le salut qu'il aura accompli pour moi. Je clamerai de tout mon être, Éternel, qui est comme toi? Le malheureux, tu le délivres d'un ennemi plus fort que lui. Les pauvres et les démunis, tu les libères de ceux qui les oppriment. Des témoins adonnés à la violence se lèvent, on vient m'interroger sur des faits que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien que j'ai fait. Je suis abandonné. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un vêtement de deuil, et je m'humiliais en jeûnant. Sans cesse, je priais pour eux, comme pour un ami ou pour un frère. J'allais courbé sous la tristesse, comme en menant le deuil pour la mort d'une mère. Je suis tombé dans le malheur. Les voilà qui s'attroupent en triomphant à mon sujet. Oui, ils s'attroupent contre moi pour m'attaquer à mon insu. Sans répit, ils m'outragent. Avec une ironie mordante, ces hypocrites grincent des dents à mon sujet. Seigneur, comment supportes-tu cela? Soustrais ma vie à leurs sévices, ma vie qui m'est précieuse à ces lions. Je te rendrai hommage dans la grande assemblée, je te louerai avec la foule immense. Sans cause, ils sont mes ennemis, qu'ils ne triomphent pas à mon sujet. Ils me détestent sans raison, qu'ils n'osent plus cligner de l'œil pour m'insulter. Car ce n'est pas la paix qu'apportent leurs paroles, ils forgent des mensonges contre les gens paisibles du pays. La bouche grande ouverte, ils disent: Hé, nous l'avons vu. Éternel, toi, tu as tout vu. Ne reste pas muet. Seigneur, ne te tiens pas si éloigné de moi. Interviens donc. Oui, interviens pour défendre mon droit, toi, mon Dieu, mon Seigneur, pour prendre en main ma cause. Rends-moi justice, toi qui es juste, ô Éternel, mon Dieu. Empêche-les de triompher à mon sujet. Qu'ils ne se disent pas: Ha ha, c'est ce que nous voulions. Non, qu'ils ne disent pas: nous n'avons fait de lui qu'une bouchée. Que la honte et le déshonneur atteignent tous ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et revêtus de confusion, ceux qui, pour se grandir, se tournent contre moi. Alors ceux qui désirent voir mon droit rétabli pourront se réjouir, et ils crieront de joie en répétant sans cesse: que l'Éternel est grand, lui qui désire le bonheur de son serviteur. Oui, je proclamerai que tu es juste, je dirai ta louange tout le jour. Psaume 53. Les insensés pensent: Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, ils commettent des actes iniques et abominables, et aucun ne fait le bien. Du haut du ciel, Dieu observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous fourvoyés, tous sont corrompus, et aucun ne fait le bien, même pas un seul. Ceux qui font le mal n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, tout comme on mange du pain. Jamais ils n'invoquent Dieu. Ils sont saisis d'épouvante, quand il n'y a rien à craindre, car Dieu disperse les os de ceux qui t'attaquent. Tu les couvriras de honte, car Dieu les a rejetés. Ah, que vienne du mont de Sion le salut pour Israël. Quand Dieu changera le sort de son peuple, Jacob criera d'allégresse, Israël de joie. Psaume 95. Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel. Acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu. Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. C'est lui qui tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les cimes des montagnes sont aussi à lui. À lui appartient la mer. C'est lui qui l'a faite. À lui est le continent. Ses mains l'ont formé. Venez et prosternons-nous. Ployons les genoux devant l'Éternel qui nous a créés. Il est notre Dieu. Nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit.
Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne vous endurcissez pas comme à Mériba, comme au jour de l'incident de Massa dans le désert, où vos ancêtres m'ont provoqué, voulant me forcer la main bien qu'ils m'aient vu à l'action. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé du dégoût pour cette génération, et j'ai dit alors, c'est un peuple égaré par son cœur, et qui ne fait aucun cas des voies que je lui prescris. C'est pourquoi, dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans le lieu de repos que j'avais prévu pour eux. Psaume 120. Dans ma détresse, j'ai fait appel à l'Éternel et il m'a répondu. Ô Éternel, délivre-moi des lèvres fausses, des langues mensongères. Que te donnera l'Éternel? Comment récompensera-t-il ta langue mensongère? Il t'enverra une volée de flèches bien aiguisées avec des braises de genêt. Malheur à moi, car je vis à Méchec en étranger ou parmi les nomades de Kédar. Bien trop longtemps, j'ai habité parmi des gens qui détestent la paix. Je veux la paix, mais quand j'en parle, eux, ils sont pour la guerre. Psaume 147. Loué soit l'Éternel, oui, qu'il est bon de célébrer notre Dieu en musique et qu'il est agréable et bienvenu de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il y rassemblera les déportés du peuple d'Israël. Ceux qui sont abattus, il les guérit, il panse leurs blessures. C'est lui qui détermine le nombre des étoiles et, à chacune d'elles, il donne un nom. Notre Seigneur est grand, son pouvoir est immense, son savoir-faire est sans limite. L'Éternel soutient les petits, mais il renverse les méchants et les abaisse jusqu'à terre. Chantez pour l'Éternel d'un cœur reconnaissant. Célébrez notre Dieu en jouant de la lyre. Il couvre les cieux de nuages, prépare la pluie pour la terre, fait germer l'herbe sur les monts. Il donne leur pâture aux animaux, aux petits du corbeau que la faim fait crier. La vigueur du cheval n'est pas ce qui compte à ses yeux, ni la force de l'homme ce qui l'agrée. Mais l'Éternel agrée ceux qui le craignent et ceux qui comptent sur son amour. Ô toi, Jérusalem, célèbre l'Éternel. Loue ton Dieu, ô Sion. Car il a renforcé les verrous de tes portes, il a béni tes fils chez toi, il fait régner la paix sur tout ton territoire, et il te rassasie de la fleur du froment. À la terre, il envoie ses ordres, et promptement court sa parole. Il fait tomber la neige, on dirait de la laine, et il répand le givre, on dirait de la cendre. Il lance sa glace en grêlon. Qui peut supporter sa froidure? Dès qu'il en donne l'ordre, c'est le dégel. S'il fait souffler son vent, voici, les eaux ruissellent. C'est lui qui communique sa parole à Jacob et ses commandements, ses lois à Israël. Il n'a agi ainsi pour aucun autre peuple, aussi ses lois leur restent inconnues. Loué soit l'Éternel. Psaume 148. Louez l'Éternel du haut des cieux, louez-le dans les hauteurs, louez-le, vous tous, ses anges, louez-le, vous toutes, ses armées, louez-le, soleil et lune, oui, louez-le tous, astres lumineux, louez-le, ô cieux des cieux, vous aussi, nuages chargés d'eau là-haut dans le ciel. Que tous ces êtres louent l'Éternel, car il a donné ses ordres et ils ont été créés. Il les a tous établis pour toujours, il leur a fixé des lois immuables. Louez l'Éternel, vous qui êtes sur la terre, vous, monstres marins, et vous tous, abîmes, foudre, grêle, neige, brume, vents impétueux qui exécutez ses ordres. Vous, montagnes et collines, arbres fruitiers, tous les cèdres, animaux sauvages et tout le bétail, tous ceux qui rampent ou qui volent, rois du monde et tous les peuples, les chefs et tous les dirigeants de la terre, jeunes gens et jeunes filles, vieillards et enfants, qui louent l'Éternel. Car lui seul est admirable, et sa majesté domine la terre et le ciel. Il a préparé un puissant libérateur pour son peuple. C'est un sujet de louange pour tous ceux qui lui sont attachés, pour tous les Israélites, peuple qui vit près de lui. Louez l'Éternel, psaume 149. Louez l'Éternel, chantez pour l'Éternel un cantique nouveau, célébrez ses louanges dans l'assemblée de ceux qui lui sont attachés. Exulte de joie Israël, c'est lui qui t'a formé. Que les fils de Sion éclatent d'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils le louent en dansant, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et au son de la lyre. Car l'Éternel prend plaisir en son peuple, et il accorde aux humbles le salut pour parure. Que ceux qui lui sont attachés exultent de fierté, qu'ils crient de joie quand ils sont sur leur couche, que leurs louanges retentissent pour Dieu.
qu'ils tiennent aussi dans leurs mains l'épée à deux tranchants pour punir les nations et pour châtier les peuples. Ils chargeront leurs rois de chaînes et ils mettront au fer leurs dignitaires pour accomplir sur eux le jugement prescrit. C'est l'honneur qui revient à tous ceux qui sont attachés à Dieu. Louez l'Éternel. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue céleste où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits, louez-le pour son immense grandeur. Louez-le au son du cor, louez-le au son du luth, au son de la lyre. Louez-le avec des danses et au son des tambourins. Louez-le avec le luth et avec la flûte. Louez-le par les cymbales bien retentissantes. Louez-le par les cymbales résonnant avec éclat. Que tout ce qui vit loue donc l'Éternel. Louez l'Éternel. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi. Je te bénirai jusque dans l'éternité. Tous les jours, je te bénirai, et je te louerai jusque dans l'éternité. L'Éternel est grand et très digne de louange. Sa grandeur est insondable. Que chaque génération dise à celle qui la suit combien tes œuvres sont belles. Qu'elle publie tes exploits, l'éclat et la gloire de ta majesté. Pour moi, je méditerai le récit de tes prodiges. Qu'elle parle de ta force redoutable, et moi, je proclamerai tes hauts faits. Qu'elle évoque ta grande bonté, qu'elle chante ta justice. L'Éternel est plein de grâce et de compassion, lent à la colère et riche en amour. L'Éternel est bon envers tous les hommes, plein de compassion pour toutes ses créatures. Que toutes tes œuvres te louent, Éternel, et qu'ils te bénissent ceux qui te sont attachés. Ils diront la gloire de ton règne et proclameront ta force. Ils feront connaître aux hommes tes exploits, la gloire et la splendeur de ton règne. Ton règne s'étend sur tous les temps, et ta seigneurie dure d'âge en âge. L'Éternel est fiable en tout ce qu'il dit. Il est plein d'amour dans tout ce qu'il fait. L'Éternel est le soutien de tous ceux qui tombent, il relève tous ceux qui fléchissent. Les regards de tous sont tournés vers toi. C'est toi qui leur donnes à chacun sa nourriture le moment venu. Tu ouvres ta main et tu combles les désirs de tout ce qui vit. L'Éternel est juste en tout ce qu'il fait, il est plein d'amour en toutes ses œuvres. L'Éternel est proche de ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les délivre. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, mais il détruira tous les méchants. Je dirai les louanges de l'Éternel. Toute créature le bénira éternellement pour sa sainteté, jusque dans l'éternité. Psaume 146. Louez l'Éternel, que, de tout mon être, je loue l'Éternel. Je veux louer l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu en musique tout au long de mon existence. Ne placez pas votre foi dans les puissants de ce monde, ni dans des humains incapables de sauver. Dès qu'ils ont poussé leur dernier soupir, ils retournent à la terre, et au même instant, leurs projets s'évanouissent. Heureux l'homme qui reçoit son aide du Dieu de Jacob, et dont l'espérance est dans l'Éternel son Dieu. Car l'Éternel a créé le ciel et la terre, ainsi que la mer, avec tout ce qui s'y trouve. Il reste à jamais fidèle. Il fait droit aux opprimés. Il nourrit les affamés. L'Éternel relâche ceux qui sont emprisonnés. L'Éternel rend la vue aux aveugles. L'Éternel relève celui qui fléchit. L'Éternel aime les justes. L'Éternel protège l'étranger, il est le soutien de la veuve et de l'orphelin. Mais il fait dévier le chemin qu'empruntent les méchants. L'Éternel est roi pour l'éternité, lui qui est ton Dieu, ô Sion, de génération en génération. Louez l'Éternel. Psaume 131. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil. Mes yeux n'ont pas visé trop haut. Je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Psaume 132. Ô Éternel, souviens-toi de David et de toutes ses peines, car il fit ce serment à l'Éternel, il adressa ce vœu au puissant de Jacob. Non, je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne m'étendrai pas sur mon lit de repos, je ne veux pas donner de sommeil à mes yeux, ni d'assoupissement à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Or, nous en avons entendu parler à Ephrata,
et nous l'avons trouvé dans la campagne de Yahar. Allons donc jusqu'à sa demeure. Allons nous prosterner devant son piédestal. Lève-toi, Éternel, et viens au lieu de repos qui t'est destiné. Oh, viens avec le coffre de l'Alliance d'où rayonne ta force. Que tes prêtres se parent de justice, que ceux qui te sont attachés poussent des cris de joie. Pour l'amour de David, qui fut ton serviteur, ne repousse pas l'homme qui de ta part a reçu l'onction d'huile sainte. L'Éternel a fait à David un serment sûr. Il ne reviendra pas sur ce qu'il a promis. Je mettrai sur ton trône un fils issu de toi. Et si tes descendants respectent mon alliance, et ces clauses dont je les instruirai, leurs propres fils aussi siégeront sur ton trône à perpétuité. En effet, l'Éternel a fait choix de Sion, oui, il l'a désiré pour résidence. C'est mon lieu de repos où je résiderai toujours. C'est ici que je siégerai, dans Sion que j'ai désiré. Oui, je la bénirai en la comblant de biens, et je rassasierai de pain ses pauvres. Je parerai ses prêtres de salut, et ceux qui lui sont attachés exulteront de joie. Là, j'accroîtrai de David la puissance, et tel un flambeau qui reste allumé, j'établirai son successeur oint d'huile sainte de ma part. Mais je parerai de honte ses ennemis, alors que, sur son front, brillera sa couronne. Psaume 133. Oh, qu'il est bon et qu'il est agréable pour des frères de se trouver ensemble. C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont de Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours. Psaume 128. Heureux es-tu, toi qui crains l'Éternel et qui suis les chemins qu'il a tracés. Tu tireras profit du travail de tes mains, tout ira bien pour toi et tu seras heureux. Dans ton foyer, ta femme sera comme une vigne chargée de nombreux fruits et, autour de ta table, tes fils seront tels des plants d'olivier. C'est ainsi que sera béni un homme qui craint l'Éternel. Oui, l'Éternel te bénira depuis le mont Sion et tu contempleras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras les enfants de tes enfants. Que la paix soit sur Israël. Psaume 129. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, qu'Israël le dise. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, mais on n'a pas pu l'emporter sur moi. On a labouré mon dos, on y a tracé de très longs sillons. L'Éternel est juste, et il a brisé les liens imposés par les méchants. Qu'ils soient dans la honte et qu'ils battent en retraite tous ceux qui ont de la haine pour Sion. Qu'ils soient comme l'herbe poussant sur les toits et qui se dessèche avant qu'on l'arrache, dont le moissonneur n'emplit pas sa main, dont celui qui lie les gerbes n'emplit pas son sac. Et que les passants ne leur disent pas, que l'Éternel vous bénisse. Nous vous bénissons de la part de l'Éternel. Psaume 130. Du fond de la détresse, je t'invoque, Éternel. Seigneur, écoute-moi, sois attentif à mes supplications. Ô Éternel, si tu retiens nos fautes, Seigneur, qui donc subsistera? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin que l'on te craigne. Moi, je m'attends à l'Éternel, oui, je m'attends à lui de tout mon être, j'ai confiance en sa parole. Je guette le Seigneur, bien plus que les guetteurs attendent le matin, oui, plus que les guetteurs attendent le matin. Ô Israël, place ta confiance en l'Éternel, car c'est auprès de lui que l'on trouve l'amour. La délivrance abonde auprès de lui, et c'est lui qui délivrera Israël de tous ses péchés. Psaume 132. Ô Éternel, souviens-toi de David et de toutes ses peines, car il fit ce serment à l'Éternel, il adressa ce vœu au puissant de Jacob. Non, je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne m'étendrai pas sur mon lit de repos, je ne veux pas donner de sommeil à mes yeux, ni d'assoupissement à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Or, nous en avons entendu parler à Ephrata, et nous l'avons trouvé dans la campagne de Yahar. Allons donc jusqu'à sa demeure. Allons nous prosterner devant son piédestal. Lève-toi, Éternel, et viens au lieu de repos qui t'est destiné. Oh, viens avec le coffre de l'Alliance d'où rayonne ta force. Que tes prêtres se parent de justice, que ceux qui te sont attachés poussent des cris de joie. Pour l'amour de David, qui fut ton serviteur, ne repousse pas l'homme qui de ta part a reçu l'onction d'huile sainte. L'Éternel a fait à David un serment sûr. Il ne reviendra pas sur ce qu'il a promis.
Je mettrai sur ton trône un fils issu de toi. Et si tes descendants respectent mon alliance, et ces clauses dont je les instruirai, leurs propres fils aussi siégeront sur ton trône à perpétuité. En effet, l'Éternel a fait choix de Sion, oui, il l'a désiré pour résidence. C'est mon lieu de repos où je résiderai toujours. C'est ici que je siégerai, dans Sion que j'ai désiré. Oui, je la bénirai en la comblant de biens, et je rassasierai de pain ses pauvres. Je parerai ses prêtres de salut, et ceux qui lui sont attachés exulteront de joie. Là, j'accroîtrai de David la puissance, et tel un flambeau qui reste allumé, j'établirai son successeur oint d'huile sainte de ma part. Mais je parerai de honte ses ennemis, alors que, sur son front, brillera sa couronne. Psaume 135. Louez l'Éternel, oui, louez l'Éternel. Louez-le, vous, les serviteurs de l'Éternel, vous qui vous tenez dans le temple de l'Éternel, dans les parvis de la demeure de notre Dieu. Oui, louez l'Éternel, car l'Éternel est bon. Et célébrez-le en musique, car il est digne d'être aimé. L'Éternel s'est choisi Jacob, Israël comme son bien précieux. Je sais bien pour ma part que l'Éternel est grand, et que notre Seigneur surpasse tous les dieux. L'Éternel fait tout ce qu'il veut au ciel et sur la terre, dans les mers et dans les abîmes. Des confins de la terre, il fait monter les brumes. Il produit les éclairs au milieu de la pluie. Il fait lever le vent qu'il tenait en réserve. C'est lui qui a frappé les premiers-nés d'Égypte, depuis les hommes jusqu'au bétail. Il a réalisé des signes extraordinaires et des prodiges en plein cœur de l'Égypte, contre le Pharaon et tous ses serviteurs. C'est lui qui a frappé des peuples en grand nombre et qui a abattu des souverains puissants. Sihon, le roi des Amoréens, et Og, roi du Bassan, et tous les rois de Canaan. Puis il donna leur territoire en possession à Israël, son peuple. Ô Éternel, ta renommée demeure pour l'éternité, et d'âge en âge l'on proclamera ton nom, ô Éternel. Car l'Éternel rend justice à son peuple, et il nous témoigne sa compassion à nous, ses serviteurs. Les idoles des autres peuples sont d'argent et d'or, fabriquées par des hommes. Elles ont une bouche, mais ne peuvent parler. Elles ont bien des yeux, mais elles ne voient pas. Elles ont des oreilles, mais qui n'entendent rien, et pas le moindre souffle ne se trouve en leur bouche. Ils leur ressemblent tous, ceux qui les fabriquent, et tous ceux qui mettent leur confiance en elles. Ô peuple d'Israël, bénissez l'Éternel. Descendants d'Aaron, bénissez l'Éternel. Descendants de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous tous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Béni soit l'Éternel depuis le mont Sion, lui qui réside dans Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 133. Oh, qu'il est bon et qu'il est agréable pour des frères de se trouver ensemble. C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont de Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours. Psaume 134. Bénissez l'Éternel, vous tous qui servez l'Éternel. Oui, vous qui vous tenez tout au long de la nuit dans le temple de l'Éternel. Levez vos mains vers le lieu saint pour bénir l'Éternel. Que de Sion l'Éternel te bénisse, lui qui a fait le ciel aussi bien que la terre.